tervist, head vaatajad! On 10. september. Mina olen oma kaamerate ja mikrofonidega Rootsi kuningriigis. Seal all, Orus, kui seda näha on, asub linnake nimega Hemavan. See on Stockholmist 700 kilomeetrit põhja pool. Siin elab umbes 200 elanikku. Talvel on see tuntud suusakurortina, aga suvel on see suurepärane koht matkamiseks, sest siit algab kuningarada Kungsleden. See on matkarada, mis kulgeb siit 440 kilomeetrit edasi põhja poole. Minul oli plaan asuda täna läbima selle raja esimest lõiku, kuid saatusel olid omad plaanid ja kuna minu pagas otsustas jääda päevakeseks Arlanda lennuväljale, siis mina, olles sunnitud siia jääma, otsustasin aega mitte turutult raisata, vaid teha üks tiir siin lähikonna looduses. Ja praeguseks olen näinud esimest Mägijõge, näinud esimesi põhjapõdra hunnikuid ja olen tõusnud mäele, mille nime ma ei tea, kuna kaart on mul samuti Stockholmis koos ülejäänud pagasiga. Aga sellest pole hullu. Nagu näha, loodus on siin ilus, vaated on võimsad. Ja homme saame loodetavasti siis alustada tõelise rännakuga. Head vaatamist! Vahepeal on kätte jõudnud järgmine päev. Lõpuks ometi jõudis minuni ka minu seljakott. Ja nüüd oleme valmis alustama rännakut kuningarajal Kungsleden. Järgmise 5 päeva jooksul kavatsen ma läbida sellest rajast umbes 80 kilomeetrise lõigu järgmisse asulasse nimega Amarnes. Vaatame, mis saab. Kuna üks päev läks mul kaduma tänu pagasi ootamisele, siis on mul siis rännakuks jäänud lühem aeg. Aga praeguste arvestuste kohaselt peaks ikkagi olema võimalik see 80 kilomeetrit läbida 6 päeva asemel 5 päevaga. Midagi üle jõu käivad selles ei tohiks olla. Aga nüüd siiani on rada kulgenud tõusvas joones sellises jändrike kaskedega kaetud põsaikus. Tegelikult on see mäekülg, mida moodi me siin järjest ülespoole rühin. Ja tundub, et varsti võib oodata ka avaramaid vaateid. Ja siin siis nüüd ongi need avaramad vaated, mida sai lubatud. Selle mäekülje peal ronisin ma eile. Aga nüüd viib kurss hoopis teises suunas. Ja nüüd siis näitab kaart, et oleme sisenemas Vindelfjelleni kaitsealasse. Selles samas kaitsealas suurem osa meie rännakust olema saab.
eelmised kaadrid olid mul filmitud sealt ülevalt, selle künka pealt. Seal üleval midagi rääkida polnudki mõtet, sest tuulemüra oleks kõik muu summutanud ja ausalt öelda, ega mul midagi mõistlikku öelda poleks olnudki. Aga nüüd hakkame laskuma alla orgu, kus voolab Süterbackeni jõgi. Näha seda veel ei ole, aga õrnalt kuulda juba on. See, mida ma olin siiani näinud, oli üsna köki-möki, sest alles nüüd hakkame lähenema tõelistele mägedele. Siit nurga tagant hakkavad paistma veel võimsamad ja kõrgemad tipud. Tervist, head vaatajad! Me oleme jõudnud selle kandi ühe võimsaima loodusmonumendi juurde. See on selline võimas U-kujuline org, kahel pool kõrged tipud. Seda nimetatakse ka Lapimaa väravaks. Aga mida kohalikud ei tea, on see, et see paik on seotud Kalevipojaga. Tõsi küll, täpsemalt öeldes Kalevipoja isa ehk Kaleviga, kuna Kalevipoeg meile teadaolevatel andmetel nii kaugele põhja ei jõudnud. Küll aga Kalev oli see, kes tuli võimsa kotka seljas põhja poolt ja maandus Viru randa, nagu meile eepos räägib. Aga eepos ei räägi seda, et Kalev, nagu ka Kalevipoeg, nagu isananda poeg, armastas kangeid jooke pruukida. Ja kui tema siis selle kotka seljas lendas, ei olnud ta kõige osavam navigeerimises. Kotkas hakkas niimoodi tuigerdama, laperdama ja ühel hetkel potsatas Kalev kotka seljast maha. Just nimelt siia. Ja sellest tekkiski siia see org. Ja kui ta siis oli sealt kotka seljast maha sadanud, tõi ta kuuldavale ühe vandesõna, mis tavakõnepruugis tähistab reeglina naisterahva intiimpiirkonda. Ajapikku see nimetus rootsipärastus muutus rootsipärasemaks ja nõndaviisi ongi selle jõe nimi, mis sealt poolt laskub. Selle jõe nimi on Bitterskalet. Ja sarnast nime kannab ka siin teisel pool asuv matkajatele mõeldud majutusasutus nimelt Vitterskalstugen. Ja ma arvan, et seltsimees kultuuriteadlasel ja Jüri Kuuskemaal ei ole siia palju lisada. Aitäh! Tere hommikust! Kätte on jõudnud kolmapäev. Sellises paigas
saatsin ma siis mööda tänase öö. Öö oli suhteliselt huvitav, sadas vihma, kohati päris tugevalt ja tuul pani mu telkmantli ka täitsa korralikult laperdama, vajutas seda vastu maad. Aga üllatust, hommik on täitsa kena. Ja nüüd siis kiirelt hommikusööki tegema ja siis rändame edasi. Head vaatajad, nüüd te siis näete täies ilus seda orgu, mis tekkis sellest, et Kalev siia Kotkaseljast maha prantsatas. Aga nüüd on mul kurikaval plaan asuda vallutama toda vasakpoolset mäetippu nimega Norra Sütertoppen. Selle mäe peale vaadates võib arvata, et liiga kerge see tegevus olema ei saa. Eks vaatame. Siit samast saab alguse rada tolle mäe peale, aga esmalt tuleb selleks ületada Süterbäckeni jõgi. Praeguseks olen ma tõusnud alt torust natukene kõrgemale ja nagu kuulda vist on, hingeldan juba praegu päris korralikult, aga tõeline tõus on tegelikult alles ees. Selle mäe tipu suhteline kõrgus orust tipuni on umbes 900 meetrit, nii et sisuliselt tuleb mul ronida 3 Tallinna teletorni kõrgusele. See siin meenutab vist juba natukene mägironimist. Aga oh ei, tõus ei ole sellega veel kaugeltki mitte läbi. Nüüd olen jõudnud esimeste lumelaikudeni. Lõpuks ometi avanes ka vaade tipule. Ilm keerab täiesti huvitavaks, mis tulevad tundsa ja mägi hakkab pilgama.
vahepeal ründas mind üks lumepilv, aga tundub, et see läheb napilt minust mööda. Siia tipu lähedale on ehitatud selline kividest tonn, ilmselt hädaolukordade puhuks. Nüüd on siis jäänud veel viimane ponnistus mäetipu tõusmisel. Ja jälle kordub sama asi. Arvad, et oled hulga maad rühkinud ja roninud ja arvad, et nüüd kohe peaks tipp olema ja üllatust. Tuleb veel ronida. Ja siin ma nüüd olen. Norra Södertoppeni tipp, 1768 meetrit merepinnast. Juhuu! Ja jälle on üks halb pilv saabumas. Nüüd on siis tipuraamatusse sissekanne tehtud ja tuleb hakata astuma allapoole. Ja laskumine kulgeb mööda seda mäeselga vot sealpool. Teatavasti järgneb igale tõusule laskumine. Ja sellega ma nüüd praegu tegelengi. Hetke õhutemperatuuri ma öelda ei oska. Aga selle jää põhjal võib arvata, et tegemist on miinuskraadidega. Ja see jää ei tee allaronimist sugugi mitte ohutumaks. Nii paradoksaalne kui see ka pole, aga tuleb välja, et siledale maale jõudmiseks tuleb hakata veel kord ronima, et ületada seesama mägi, mis siin minu ees seisab. Oh, just nagu seda ronimist täna vähe oleks olnud. Aga mis seal ikka? Tuleb hakkama saada. See seal on Norra Södertoppen, kus tipus ma mõni aeg tagasi olin. Aga nüüd siis, nagu ennevalt ütlesin, tuleb teha veel üks tõus, et pääseda teiselt poolt mäest alla ja tagasi tasasele maale. Tõsi ta on, et ronimisest hakkab juba väikest viisi siiber saama. Ei ole mitte kerge. Olen nüüd siis jõudnud mäetippu, millel nimeks on saami keeles Mortsetjokke, mida iganes see tähendada võiks. Ja kõrgust, vaatan spikri pealt järele, kõrgust on 1586 meetrit. Vaade siit on loomulikult jällegi võimas, aga ausalt öelda on minul hetkel ainult üks soov, saada võimalikult ruttu tagasi siledale maapinnale. Tegin väikese puhkepausi, tahaks juba ammu olla seal all, aga tegelikult olen ma ikka veel nii kuradi kõrgel ja ees on ootamas suhteliselt järsk laskumine. Ja kell
on juba veerand 7, nii et aeg surub ka takka. Tuleb edasi liikuda. Head vaatajad, te ilmselt ei oska ette kujutadagi, kui hea tunne on jälle kõndida siledal maal. See on lausa hõljumine võrreldes seal kivide peal komberdamisega. See seal taga ongi Norra Sutertoppeni mägi, kus peal ma täna ronisin. Ja tagantjärgi tarkusena ütleks, et ärge seda üksinda tehke. Sest et seal lahtiste kivide peal on ikkagi mustmiljon võimalust, et oma luud ära murda. Ja kui sa satud olema sellise koha peal, kus mobiililevi ka ei ole, siis saab teie olukord olema üsna raske. Nii et tehke seda koos sõpradega. Elamus on muidugi seda väärt. Aga nüüd on mul jäänud minna veel mõned kilomeetrid, kuni ma jõuan matkamajani ja plaanin täna söö veeta kindla katuse all, et homseks päevaks korralikult välja puhata. Sest et tänane päev kulus mul selle kuradi mäe peale. Esmaspäev kulus pagasi ootamisele ja nüüd pean tegema natukene pikema distantsiga päevi, et õigeks ajaks lõpp-punkti jõuda. Kätte on jõudnud neljapäev. Eile õhtul tulin ma siis sealt mägedest. Sammusin üle silla ja jõudsin siia sellesse matkamajja, kus veetsin öö mugavas voodis. Korralikku puhkust oli mul hädasti vaja pärast eilset mägironimist. Ja öösel sadas jälle korralikku vihma, nii et mul oli tõeliselt hea meel kindla katuse all olla. Aga nüüd tuleb jälle rännakut jätkata. Kuna olen pisut ajahädas, siis pean nüüd läbima iga päev vähemalt 17 kilomeetrit. Aga ma arvan, et see on täiesti tehtav, kui ma ei tee mingeid lollusi ja ei lähe jälle rajalt kõrvale mägedesse. Selline tunne, nagu liiguks Põhja-Kõrvemaal Jussinõmmel. Ainuke vahe, et kivid on pisut suuremad ja künkad on veidi suuremad. Aga värvid ja vaade on üsna sarnased. Nüüd hakkab rada laskuma allapoole järve äärde. Ja rada laskub Kasemetsa kaitsvasse rüppe. Mööda sildu ja saarekesi ületab nüüd rada Pärnasjõe järve.
ja suure osa tänasest päevast liigungi nüüd pikki selle järve kallast. Olen ületamas järjekordset rippsilda Tärnase järvel. Pole kokku lugenud, aga see on vist juba mingi 5. või 6. sild. Aga vahepeal on taevas muutunud ühtedest haiks ja hakkas sadama peenikest vihma. Aga sellest ei ole hullu. Siinkohal tobas minu matkavarustust väike tagasilöök. Nimelt selgus pisiasi, et see matkakepp või õigemini matkakepi ja statiivi hübriid ei ole matkamiseks mõeldud. Nii et siit moraal, tuleb kasutada päris tõelisi matkakeppe. Seal väljal õnnestus mul nüüd korraks vilksamisi näha 2 põhjavõtra. Vaatame, kas nad ennast veel näole annavad. Tänane päev on olnud oluliselt üksluisem kui eelmised. Enamuse teed olengi kõndinud sellises kasevõsas. Rada vahepeal mööda maad, vahepeal mööda raudteed ja ilma eriliste muutusteta. Ja kuna hinnanguliselt pool päevatööd on praeguseks tehtud, on õige hetk teha väike lõunane puhkus. Nüüd siis kohe-kohe olen jõudmas järgmise matkamajani. Nimi on Servestugan, aga siia ma täna ööbima ei jää. Kui ma astun siit edasi veel umbes nii 4-5 kilomeetrit, siis olen omadega graafikus. Pärast matkamaja lähed nüüd rada uuesti tõusvas joones mäest üles ja ma ei saaks öelda, et ma selle üle eriti rõõmus olen. Nüüd siis kasemets lõppes ja ees on jälle avaramad vaated. Silmale loomulikult kena, aga see tähendab ka seda, et laagrisse tuleb mul jääda uutele avatud lagedal. Ei ole just kuigi meeli ülendav mõte, arvestades seda, et taevast sajab sellist kohati lörtsisõugust plõga. Aga vaatame, mis saab. Kui tahate näha, läbi ma omadega olen. Aga palun. Ja sõnaga ilm on suhteliselt perse keeranud. Saab ilmselt lörtsi. Ma olen läbi märg. Ja ainult mis mu silme eest terendab on soe tuba ja katuspüha kohal. Nii et ööbin jälle matkamajas katuse all. Ei tohiks enam olla palju jäänud. Sellises seisus ma tõesti välja sööbida mitte ei tahaks, kui on alternatiiv olemas. Hurraa! Ja seal all ta paistab minu tänane ööbimiskoht Servestugan. Kätte on jõudnud reede. Siin Servestuganis veetsin ma tänase öö. Vastuvõtt oli suurepärane. Kui ma külmunud ja läbi liigunena siia jõudsin, siis võttis mind majavalvur trepil vastu klaasitäie sooja joogiga. Ja nagu selgus, unistus kindlast katusest ja
kuivast magamisasemest andis mulle nii palju jõudu, et tegin rekorddistantsi 28 kilomeetrit eilse päeva jooksul. Täna hommikul sadas kenasti lund. Seda on näha ka siin mägede peal. Väidetavalt ilm täna paraneda ei tohiks. Ja seega tegin otsuse, et võtan täna alternatiivse marsruudi. Ei hakka mägedesse minema, kuna vaateid ma sellise ilmaga nautida nagunii ei saa. Ja lähen teist teed, mis kulgeb tasasemal pinnal, metsa vahel rohkem kaitstud. Ja majavalvur oli minu mõttega igati päri ja arvas, et tema oleks minu olukorras samamoodi käitunud. Majavalvurilt kuulsin veel, et korraldati päästeoperatsioon, et kopteriga tuua ära 2 matkajat Norra Sütertotani pealt, kus ma üleeile käisin. Kuna nemad sealt halvas ilmas enam omal jõul alla ei saanud. Nii et mul ilmselt vedas. Aga noh, ausalt öelda sellise ilmaga ma ei oleks hakanud sinna mäe peale ronima ka. Kaks kilomeetrit olen täna käinud ja olengi jõudnud teelahkmele, kus paremale poole läheb ametlik matkarada, mis suundub sinna üles mägedesse ja tõe sõnana sellise ilmaga neid mägesid nautida eriti ei saa. Ja seega olin mina pisut lühema raja, mis kulgeb siin metsa vahel. Tõenäoliselt ei ole siin küll ilusaid vaateid, kuid see-eest on siin vähem ronimist. Olen võimaliku tuule eest rohkem kaitstud. Ja muuseas pidavat olema vana Kungsleideni rada. Nii et siiapoole ma nüüd suundun. Tuleb välja, et ilusaid vaateid on ka sellel rajal. Oh ja nüüd taas kõrge rohu ja võsa sisse riideid mereks tegema. Tänane päev kulgeb siis taas sellisel tüüpilisel Soomaa matkarajal Kasemetsa vahel. Tegin matkarajalt nüüd praegu väikese kõrvalepõike, et pidada puhkepausi ja nautida vaadet Tjult-Räsketi järvele ja vastaskalda mägedele. On ikka ilus küll. Ei saa kurta. Ootamatult hakkas raja ääres paistma siin selline ajahamba poolt puretud majake. Ja ma ütleks, et erilist tähelepanu väärib selle korsten. Huvitav, kuidas selline korsten küll euronõuetele vastab. Ühesõnaga mingi saamide talukohaga on tegemist. Siin mühiseb jõgi, millel nimeks saami keeles Rävrejuhka.
umbes 4 kilomeetrit on mul veel minna tänasesse sihtkohta. Ja nagu näha siin, laudteel peab olema täna eriliselt ettevaatlik. Paar korda oleme juba kukkunud. Tõsiselt siibor on mul juba sellest rajast. Kui ei ole laudteed, siis on muda ja kivid. Ja siis tuleb jällegi ovilatust laudtee. Mis nagu näha on kuradi live. Et siin saab ainult tasakesi tuterdada. Ja nii on minu meelest olnud juba viimased 3-4 kilomeetrit. Näib, et ongi saabunud lõpp minu kannatuste rajale tänasele. Olen jõudnud Porklasse ja puhke kohta. Igatahes on olemas lõkkekoht ja siin ma saan tänase õhtu küll üsna udusalt veeta. Selline lõkkease lausa. No väga hea. Kätte on jõudnud reede hommik. Oma laagri kolisin ma eile õhtul natukene siia allapoole järve äärde, kuna siin oli selline kena lõkkekoht, kus sai ka lõkke ääres istuda. Vaade on siin taas suurepärane. Öö möödus rahulikult. Vahepeal oli isegi tähti näha. Vastu hommikut läks pilve. Sadas kerget uduvihma. Aga nüüd paistab taevas jälle selginevat. Ja päike hakkab paistma mägedele. Tänaseks rännakuks oli mul 2 valikut. Kas 7 kilomeetrit asfaltteed või 9 kilomeetrit matkarada. Otse loomulikult valisin viimase, kuna lõppude lõpuks ei tulnud ma siia ju asfaldil kõndima. Aga täna on siis kõige lühem ja viimane rännakupäev, et jõuda sihtpunkti külasse nimega Amarnas. Infotahvel ütleb, et siin on tegemist pudrapüüdmisauguga. Noh, hea, et sisse ei astunud. Ausalt öelda oleks lootnudki, et veel viimasel päeval nii ilusaid vaateid näen. Nagu siltide pealt näha, on mul jäänud minna veel pisut üle poole tänasest distantsist. Osalt öelda on küll väike kiusatus minna korrakselt trepist alla jõge lähemalt vaatama.
head vaatajad, pisut maad eemal olnud infotahvli kohaselt peaks see siin olema taas üks muistne põdrapüüdmise lõksuauk. Neid oli siin rivis lausa mitu tükki. Mida ka kohalik rahvas ei tea, et tegelikult on selle päritolu, nende aukude päritolu hoopis teistsugune. Nimelt, kui Kalev lendas oma põhjakotkal siit üle, siis kotkas oli enne lennu algust kõhu täis söönud ja see toit pidi ju ometigi kusagilt välja tulema. Nii et tegelikult on need siin mitte põdrapüüdmislõksud. Okei, võib-olla hiljem neid tõesti kasutati loomade püüdmiseks, aga nende algne tekkepõhjus on tegelikult, võiks siis öelda, pommiauk ehk mürsulehter. Ja kuna sealt kotkas sealtpoolt tuli, lendas sinnapoole ja siis siia neid auke niimoodi ridamisi mitu tükki järjestikku tekkis. Ja ma usun, et meie seltsimees kultuuriteadlasel ega Jüri Kuuskemaal ei ole siia palju lisada. On kaks varianti, kas rajamärkijatel on vahepeal värv otsa saanud või olen ma õige raja pealt kõrvale keeranud, aga tegelikult pole selle mingit tähtsust. Kaarti vaadates sain kinnitust, et piki seda jõge liikudes ma ära eksida ei saa. Ja juba on näha olnud ka esimese maju. Vastaskaldal näiks olevat autotee, nii et tsivilisatsioon on lähedal. Head vaatajad, ongi käsil minu retke viimased meetrid. Olen jõudnud paika nimega Amarmäes ning minu 80 kilomeetrine rännak mööda Kungsleideni matkarada jõuab kohe lõppu. Selline ta siis sai. Minul igatahes oli huvitav. Aitäh vaatamast!